osi avek nou. E mo remersie bann klib ki donn nou sa lokazion la pou prezant zot enn ti nimero de yoga. E pou mo pa pran boukou letan avek zot, nou koumanse toutswit. Mo kamarad Rajesh ki pou montre zot bann teknik e mo pou donn zot bann lexplikasion. Voilà. Pou koumanse, nou pou fer le premie nimero ki nou apel sa Kapalbhati. Rajesh, koumanse. Mo pou met sa mikro la kot so nene, pou zot kapav kone sa son la, kouma li ete. Voilà. Zot kapav get so vant anmemtan, kouma sa pe bouze. Hein? Zot pa pou tann sa son nene la, nou fek tande. E sa, se enn teknik ki li tir tou nou bann toxinn depi dan nou lekor e ki li rezoud boukou nou bann problem lasante. Vre? Deziem teknik, se Anulom Vilom, e Rajesh pou montre li, ki nou respire par nou nene gos, narinn gos premie, e nou rezet li par nou narinn drwat. Nou repran li par nou narinn drwat e nou zet li nou narinn gos. Hein? E sa, nou kontigne pandan 15 minit toulezour. E sa teknik la osi, ki li donn nou boukou benefis pou nou lasante. Voilà. E nou pou montre enn trwaziem teknik, ki nou pou dir sa Bahir Pranayam. Zot pou trouve ki Rajesh pou montre sa, li pou fer so vant rantre. Voilà, Rajesh. La, seki li pe fer, li tir tou so bann ler ki ena andan, e li fer sa vant la rantre, kouma zot pe trouve isi la, tou so bann organn ki ena dan so vant la, li pran li, li avoy li lao, isi, e li ferm tou so bann sistem respiratwar. La, li pa pe respir ditou, e kouma nou kone, nou respire par nene, par zorey, par lizie e tou bann por. La, li pa pe respir ditou, e la, sa moman la ki nou gagn repo, nou lekor, voilà. Hein? Kouma nou kone, nou servo li travay 24 lor 24, e nou lekor osi li respire 24 lor 24. Me sa pa ve dir kan nou blok nou nene avek nou labous, ki nou pa respire. Nou respire par nou por. Me kan nou fer sa teknik la, Bahir Pranayam, e la, nou lekor pa pran oksizenn ditou. E la ki nou lekor ki pe gagn repo. Ou konpran li? Voilà. E aster, nou pou montre enn katriem teknik. E la, nou pou montre enn katriem teknik, ki nou apel sa Agni Sar. Ale, ale. La, seki li pe fer, li pe bouz pa zis sa lapo la, me par kont, li pe bouz tou sa bann kiksoz ki ena andan, dan so vant. Ki ve dir so bann trip, so lefwa, so leker, so poumon, tou kiksoz. Parey kouma nou dir, kan nou pe fer lexersis, nou galoupe, nou mix lipie, lame ki travay. E sa teknik la, seki pe arive, se nou bann organn andan ki pe gagn lexersis. E kan nou pe pratik sa, mazinn nou ki kantite benefis nou pou gagne avek sa. Sa, taler, enn ti moman nou pou montre nou ankor. Voilà, nou apel sa Agni Sar Pranayam. Dakor. Dakor. E nou montre enn lot teknik ankor ki apel Nauli Pranayam. Wi? Nauli, se enn teknik vreman extraordiner. Tou dimoun pa pou kapav fer sa, me si dimoun pratike, tou dimoun pou kapav fer li. Parski nou osi, nou parey kouma zot, e zot osi, zot parey kouma nou. Pa zis Swami Ramdev ki kapav fer sa, zot trouve, nou ena ti, ti, ti Swami Ramdev dan nou landrwa mem. Hein? Enn gran aplodisman pou misie Rajesh. E la, nou ti pou invit enn volonter parmi zot ki nou pou montre enn teknik pli avanse ankor. Enn personn ki vreman ena bann pwa ki depas 100 kilo. 100 kilo. Mo demann misie Manoj Santa. 50 kilo. Nou pou fer misie Manoj alonze, silvouple. Alonze. E relax ou, hein? Pa redi vant, pa nanye. Korek? Pa redi, pa nanye. Pa redi la, hein? Fer mal? Fer mal? Wi, fer mal. Pa debout lor la. Ale. Ale. La, zot pe trouve ki'nn arive la. Se enn personn ki ena 100 kilo ki pe kapav debout lor enn personn ki ena 50 kilo, e sa misie la pa pe redi so vant nanye la. Li normal, li relax. Li inpe leze. Leze tou. Hein? Nou apel sa not Sutra Bandha. E li enn teknik ki ase difisil, fode pa zot al pratik sa lakaz, e vey sirtou bann zanfan, fode pa zot fer sa lakaz. Nek get li, kan zot vinn kot nou, nou kapav montre zot sa teknik la. Se enn lastik sa, ki li pe met sa par so nene, e li pou retir li par so labous. Hey, man. Man. Hey. Zot trouve, li enn teknik li vreman difisil, li pa fasil pou fer li, e nou gagn boukou bann difikilte osi anmemtan pandan ki nou pe pratik sa. Me fer atansion bann zanfan, zot pa al fer sa lakaz, li bien, bien danzere. Vwala. Se nou bann ti de, trwa nimero ki nou montre zot, me ena boukou plis ki sa ankor. E tou bann dimoun ki interese pou fer li, alor depi lane prosenn, nou pou touzour fer sa dan nou Arya Sabha. Hein? Ou ankor, lor li. Sa nou apel sa Nauli, Nauli Pranayama. Li pe roule kouma enn serpan. Li vreman extraordiner pou gete, me pou fer li osi, li pa sa difisil la. Si zot pou pratike, zot osi zot pou kapav fer li. Mem bann gro, gro madam.